Let's go, go, go. Where's my new paddle? I got. Pakitaan na tayo nitong Enjoyner kung maganda. Oy, ibang tunog ah. Oh, buo. Ayos ah. Skoran tayo, skoran. Dink muna tayo, dink. Dink muna. Oy, kanino tong isa? Ma'am. Ikaw, kay ma'am. Mike. Dapat nag-isa. Mike. Baka malalakas ang loob. Hi, Mike. guys. Mike. Wait lang. Saan ka ba? Saan ko lalagay? What? Nagilalay. 30 minutes na lang. Hi, guys. Alam na ba? O, game. Dinking. Ayaw mag... Kailan daw pa ganun? Ay, ganda ng tunog. Diba, no? Iba yung tunog. Parang meron siyang May foam sa echo. ilalim. Yeah, may boom. Oh, iba tunog. Oy. Basta ah. And dance with the smile. Diba? Start Start na. Play. 002. In pa. Uy. Out. Score. Ayaw nga pala. 101. Wrong court. Sa inyo na. Tayo na. Sa inyo na. 011. Oops. 111. Ba't dalawa bola mo, Bet? Ay! Outside. 211. 311. Ay! 411. Ba't may talent ka rin? I-push mo na. Ay? Dito ka, Bi. Loob. 411. Dapat bounce pa. 412. Ikaw na, ma'am. Pa. Second serve. Second serve. Ay, Wrong buhang court. tangan. 141. Wrong court pa ngayon eh. Ay! Ano mo ba, badminton? Badminton? 142. Nalilito na this, badminton, sigaw. Lilito na yung braso ko.
Ay. 411. Kitchen. Kitchen night. Second time ba tayo? 412. Oo. Mamaya. Di pa ako tapos eh. 412. Outside. Out. 512. Oo. 121. Ay. Mahaba kasi yung badminton. 151. Oy. Ano ba? 251. Umre, atras ko. Nag-loading yung reflexes. B, labas ka. Serve tayo. 251. Ah. 252. Inalayo! Layo nun! 352. Dito ka. Out. 452. Sorry. 502. Init eh! Silaw ako eh. 502. Ay, out. Outside. 652. Kami yung 5. Oo. 6 kami. Outside. 752. Dapat pala ganun lang. Ay, in. Oo. 571. 5. 5 kayo. 5. Ah! 572. Second serve. Uy! Ay! Nice. 672. Ay. Sila na no. Ayoko na. Ikaw na. Ay, ako na pala. 761. Oops. Gilid yung ano. 861. Ah! Ano yan? Ha? Sige, lagyan mo lang dyan. Sulat natin yung love Play. story natin. Outside. 862. Ay, sorry. Toby.
akin pa rin. Sorry. Hindi, Huwag na kasi dahil. akala ko out na. Ay, second serve. Second serve na pala. 6-8-1. In. In. 7-8-1. Ah! 7-8-2. Ikaw na, ma'am. Nag-alangan pa ako. Hihinaan pala. Wait lang. Oops. 8-7-1. Ikaw. Outside. Out. 8-7-2. Ay, out. Wrong court. Wrong court. 7-8-1. Ako ba? Yung buko. Ay! 8-7-1. Wait lang yung hair ko. Kami na, 8-7-1. Ay, 7-8-2. Second serve, sino? Tayo. Wait lang. 7-8-2. Huwag na nga to. Mamaya na. O, game. Okay. Ikaw na. 8-7-1. Oops. Panis. 9-7-1. Out. 9-7-2. Outside. Out. 7-9-1. Ako pa rin, ha? Pasok. Oh! Uy, nice. Ay! Outside. 8-9-1. Oops. 9-1. Ugh. Wala. 9-2. Net. Pero meron doon sa Dink Club gumagano. Kumanon nga. Oo. Kita ko yun. Volleyball player. 9-2. In. Out. Match point 9-2. Nine match point 1. Nine match point 1. Oops. Ikaw na. 9 match point 2. Ay, Muning!
Ay, mangangagat. Ay! Kakatwak po. Hindi siya nangangagat. Cookies! Cookies! Okay na. Yan, diyan ka mag-watching. 9 match point 2. Outside. Match point 9-1. Ah. Hi. Sa'yo? Akala ko, titirahin mo eh. Match point 9-2. Come on. Ako, second serve. Oh, match point 9-2. Okay. 9 match point. Ay, pakabot ko. Ano na? Sa amin ng bola. 9 match point 1. Sige. 9 match point 2. Ah. Morning. Ah! Sayang. Match point all. 2. Oo, first 2 points. Kasi nag-match point eh. Match point 2. Outside. Out. Match point 1. Outside. 11, 10, 1. Catwalk yan, catwalk. Oh, taray. Catwalk! Eleven, 10, 1. Out. 11, 10, 2. Oops. Score. Score nila. Change court. Change court na? Ah. Record lang yan. Ito pa rin live. 0-0-2. Sa amin na, serve. 0-0-1. Out. 1-0-1. Ay. 1-0-2. Nakakasilaw dito. Nakakasilaw, no? Sa inyo na. 0-1-1. Pawis. 1-1-1. 1-1-1. Two, 1, 1.
3-1-1. Ay! Net. 4-1-1. Oo. Kuha pa kayo dun. Bola? 5-1-1. Pasok. Out. Oh. Cookies! Ay, humilata pa siya nga eh. Pagod yan. 6-1-1. Dito ka urong ka ng konti. Yan. Dyan. Yan. Oh, lata ka dyan. Ah. 6-1-2. Ikaw na, ma'am. One, 6-1. Ikaw na, B. One, 6-1. Aray. Masopader. 1-6-2. Ay, oo nga pala. Akala ko titigilan. 1-6-2. Hoy! Dito tumama. 2-6-2. Play. Sa inyo na. 6-2-1. Pasok. Out. Lakas. 6-2-2. Oh! Ay, naku, may isa pang Hoy, toka. gatwa ka din? Ano na? Diyan pa kayo nagkumat. Mare, tabi muna, Mare. Mare. 6-2-2. Seven, 2-2. Pasok. Ah, lakas. Two, 7-1. 2-7-1. Play. Out yun eh. Ay! 3-7-1. Out yung kanina. Uh-uh. 3-7-1. Play. Out. 3-7-2. Oh. Uy! Muntik na yung mukha ko doon. 4-7-2. Ah! Mali.
5-7-2. 5-7-2. Oy. Short. 6-7-2. Sa'yo. Init. Bilisan mo kasi maglakad. Yan. Ay, kinudkud niya. Bag! Kinudkud. Lalagyan. Bibili tayo ng tape. Kailangan may tape yun. 6-7-2. 7-6-1. Ay. Pasok, Bi. Eight, 6-1. Ay, net. Pilipinas. Eight, 6-2. Si Bet. Init. Grabe. 8-6-2. 6-8-1. Le- 6-8-1, play. Outside. 7-8-1. Play. In. In. 7-8-2. Ay! Ikaw na. Pilipinas. Napaka-init. Logo fiesta pa rin ba? 8-7-1. Ikaw na dun din. 8-7-1. Ito ka. Play. Out. 8-7-2. Mom. Pasok. Go. Yun. Ini-ismasing tayo. Ismasing. Ismasing. Ikaw na. 7-8-1. Init, ha? 7-8-1. Out. Out. Ay, in. In yun, in. 7-8-2. 7-8-2, play. Alright, 200 yun. Yeah! Outside yon. In. In. 8-7-1. Si ma'am. Ay, si Ay, si Bet pala. 8-7-1. Feeling ko ako na. Outside. 9-7-1. Sangka! 9-7-2. Second serve, no? Yes po. 9-7-2. Out. Out. Ma-outside ng peg.
Sayo! 791. Huwag mo itukod, B. Nakabili ko lang. 791. Tagis. 891. Eight, 9, 2. Nine, 2. Oops. Oops. 902, play. Bounce muna. 901. Yun. Next. Match point, 9-1. Out. Match point, 9-2. Match point, 9-2. 9. Ah! Outside. 9, match point, 1. Ba yan? Ba? On court. 9, match point, 2. Play. Di pumasok. Match point, all 2. Ay, dito pala. Makascore pala tayo. Match point. Ba yun? Out. Ah. 11, match point, 2. Match point, 11-1. Match point, 11-1. Ay, out. 11-11-1. Happy Fiesta! Out. All 11-2. Out. Out yun, Day. Tinira Out. niya. Out nga, tinira ko lang. Pero 12. Wala. 12-11-2. Ako ba? Kabila, ma'am. 12-11-2. Out yun talaga. 11-12-1. No bounce. 11-12-2. Play. Oh, bagong bola ulit. 12-11. 12-11-1. Ah, may piyesta. Winner na sila. May karakol. Piyesta. Oh, tapos na, di ba?
Baka ibang barangay. Tubig. Akala ko merong 4 to 5. What, wala pa? Alas 4 na ba? Oo. Oo. Baka nag-cancellation. 4:04 na. Ah. Ah. Thank you, Lord. I'm still alive. Ipit ko Dumi, pala. oh. Baka Maganda nag- siya, no? Yung isang ganun mo lang kahit bakal. Parang yung napapaputok dito lang. Ang lakas. Hmm? Parang ito lang, oh. Ang lakas. Thank you for watching. Bye.